Datos sobre serpientes. Las serpientes son fascinantes y diversas. Con más de 3.000 especies, hay mucho que aprender. En su mayoría, son carnívoras y algunas pueden ingerir presas más grandes que ellas mismas. Aunque la mayoría no son venenosas, las que sí lo son pueden ser peligrosas para los humanos. Las serpientes pueden vivir en diversas condiciones, desde desiertos hasta océanos. Finalmente, la serpiente más larga registrada es la pitón reticulada, con una longitud impresionante de 6.95 metros.